Nunanit tamalaanit Nuummut toqqaannartumik timmisartuussineq ammaanneqarpoq. Air Greenlandillu timmisartorsuatuukkaq Københavnimiit Nuup mittarfissuanut pernaammik mippoq. Tamannalu pisortatigoortumik nalliuttorsiutigineqarpoq. Sisamanngornermi novembarip 28-anni Qanorooq Nuummi mittarfissuartaap pisortatigoortumik ammaanersiorneqarneranik imaqangaatsiartoq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nuummi mittarfittaap nunanut allanut toqqaannartumik angallavigineqarsinnaalernissaa Danmarkimi angallannermut aqutsisoqarfimmit unnuaq akuersissutigineqarpoq. Taamaalilluni mittarfiup atoqqaarfissiortinneqarnera pilersaarutit malillugit ingerlanneqarpoq. Mittarfik manna 2200 meterinik takissusilik sillimaniarnikkut misissuisartunit akuerineqartoq angallannermut aqutsisoqarfiup allaffiani pisortap nutaarsiassaqartitsivinnut nalunaarutigaa. Taamaalilluni Kastrupimiit timmisartorsuaq Nuup tungaanut ullaap tungaani aallarsinnaalerpoq. Efterladt bagage vil blive fjernet af myndighederne. Bagage og andre effekter, der ikke tilhører dem selv, må ikke medbringes på flyrejsen. En overtrædelse af dette kan Asasakka najuuttusi tamassi tikilluaritsi. Kiisami ulloq utaqqisimasarput nallappoq. Københavnimiit Nuummut ingerlasinnaanngorpugut. Mittarfissualiulersaarnermi 2018-imi Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat Kim Kielsen Kastrupimi nalliuttorsiornermi oqalugiartunut aamma ilaavoq. Aamma maani aningaasaleeqataasimasoq Lars Løkke tikilluaqqusimavara, tassa taamanikkut aningaasaliineq ujartuilluta 700 millionik naalagaaffik sinnerlugu Naalakkersuisut siulittaasuugallarmat isumaqatigiissuteqarfigivarput. Lars Løkke, velkommen her, og tak for de 700 millioner, du var med til at putte i kassen. Qujanaq. Tak skal du have. Mittarfissuarmiiginnassaagut, minutsit 40 missiliorlugit kinguaattoolaaraluarluni Nuummut mimmat nuannattunnguaqarpoq. Timmisartorsuup naalagaa Nuummiuusoq mittarfimmut meqqaarnissi qilanaarisimaqaa. Timmisartorsuup tikisartulernera malinnaaffigineqarluaqaaq. Qulaatiinnartorlu livertut imaaginnavipput. Ukiut tallimat matuma siorna mittarfiup tallilerneqarnissaanut qaartitseqqaartoq ammaanersiornermi qiorseqataavoq. Qiorseqataanissaminullu aamma qilanaarsimaqaaq. Pissanganikuuvoq. Suna pissanganikuuvoq? Timmisartup minnissaa takullugu. Timmisartorsuup naalagaa Nuummiu Steen Andersen ukiut 35 timmisartortartooreerluni qilanaarisaminut mippoq. Ukiorpassuit tassa taanna utaqqinikuugakku nuann' tikilluni siullerpaamik. Ilaasullu ilaata minnertik ima oqaluttuaraa. Timmisartumiittut nillerrakkamik ersaartaallutik, hurraartoorlutik, pikkunarpoq, qiiammerujussuarpunga, nuannaarnaqaaq aamma attortinnarpoq, ilimagisanni attortinneruvugut. Timmisartorsuup naalagaata ukiorpassuarni Kangerlussuarmut mittuartarami maanna miffini allaanerunaarpaa. Ilaanni allaassuteqaqaaq, paani naanneruvoq, quasarnerulaarpoq aamma nali, Kangerlussuarmut Københavnimut naleqqiullugu. Taannartaa tassa immaqa pingaarnerpaavoq. Soorunami aamma tikikkiartoratta Nuuk Kangerluaq isigalugu qaqqat nalunngisagut tamaasa isigit takusinnaallugillu. Assut, Kangerlussuarmi allaaneroqaaq. Timmisartorsuup naalagaa Nuup Kangerluanut kisimi alutorsanngilaq. Danmarkimiillu tikikkiartortup aamma alutorsaatigeqaa. Mikkiartuleratta kangerlummut pigatta qiiaammeqattaalerpunga assullu soorlu eqqissiveerullunga, silamut marsernerit suna ilisarisinnaavara. Timmisartorsuaq qanormita isikkoqarpa Nuup Kangerluatigut mikkiartortoq. Kapisilinngaanniit takuneqarsinnaava soorlu. Tamakkua tamarmik qaffakaarsuarput pikkunartorujussuuvoq nuanneqaaq alutornarlunilu. Nuup mittarfiata Kangerlussuup mittarfianiit naannerunera qaammatini kingullerni sungiusarsimavaat meqqaarnissanilu pissangagisimanerpaa. Naamik, tassa sungiusarnikuugatsigu sivisungaatsiartumik Kangerlussuaq qanoq assut naalinngikkaluarlugu imaat nuuttut naatsiisutut misilittarnikuugatsigu Kangerlussuaq qaammatit kingulliit. Bremsernissarput sungiusarlugu soorlu tamakku tamaasa. Aamma misiginiarlugu qanoq taanna Nuup paania qanoq isikkoqassanersoq, immaqa naalillugu. Kangerlussuarmullu naggataamik minnini aamma attortissimassutigaa. Ullut kingulliit pissangasimavunga. Aamma ippassaani naggataarlunga Kangerlussuaq miffigigakku. Aamma taanna misigisanut attornaqaaq. Nuummi nunanut tamalaanut mittarfiup ammarneqarneranut atatillugu Greenland Airports katersortarfimmi tamanut ammasumik kaffisortitsivoq. Timmisartorsuup Tuukkap tikiliivinnerani KNR TV-kkut aallakaatitsineq teknikkikkut ajutoormat TV-kkut isiginnaariaraluartut silamukakaapput timmisartorlu tikikkiartortoq angumeralugu isiginnaarpaat. Greenland Airports Nuup katersortarfiani kaffisortitsivoq. Timmisartorsuarli Nuummut tikiliivittoq KNR TV attaveeruppoq. Tamannali uniffiginagu kaffisoriat silamukapallapput. Tassanilu timmisartorsuaq ungasianiit tikikkiartortoq takuaat. Nuannaarnarpoq, aamma inuit allat nuannaarmata assut nuannerpoq. Nuannaarutigaarput tikimmat. Qamuuna qiiammernarpoq. Nuannerpoq assut. Imaattoq angalasarluni Danmarkimi soorlu Kangerlussuakkooqqaartaratta taava tulliani angalalerutta Danmarkimi Kangerlussuammukaqqaarnata Danmarkimukassatta iluassaaq. Aamma taanna mittoq Nuummiugami nalunngilluarakku tappikaniikkami angajoqqaavi eqqaallugillu. Jeg synes jo, det er magisk at se. Illoqarfimmi innuttaasut nunanut tamalaanut mittarfiup ammarneqarnerani nalliuttorsiornerat takullugu nuannerlunilu tupinnarpoq. Nuuk katersortarfianut iseqqeriarutta kaffeqarlunilu teeqarpoq, tamatumalu saniatigut kaageqarluni. Det er en stor dag i dag. Altså, der kommer Ullumi ulloq pingaaruteqarpoq. Angalanissamut periarfissarpassuaqalissaaq. Nuup katersortarfiani ualilluarnerani aliikkusersuisoqarnissaa pilersaarutaavoq. Tassalu Qarsoq, Naja P. kiisalu Hinnarik aliikkusersuisuussallutik. Katersortarfiup silataani apersugagut uterfigeqqeriarutsigit. Nuummiit Nuummullu nunanut allanut toqqaannartumik timmisartortoqarsinnaalernera qanoq isumaqarfigiviuk? Suna tamarmi immaqa oqinnerulissaaq. Ila. Imaali pissanganaqaaq nerisassat tungaatigut. Tassami tunisassiat tungaatigut. Tassami periarfissaq kusanartorujussuanngorunarpoq. Akisuallaanngikkuni. Suleqatitsinnut Kaapa Olsenimut maanna attaveqassaagut. Kaapa, massakkut Katuap silataaniipputit. Immikkut qaaqqusat Katuami unnummut nerersuaqatigiipput. Illit ullumi timmisartorsuup Nuummut meqqaarnerani malinnaavutit. Qanimut malinnaalluni qanoq ippa? Tassa nuannataarnerit assigiinngitsorpassuit misigineqarsinnaapput. Inuit assut pissangarranneri malunnarpoq, takusinnaallugu kiinaat qanoq pissangarratsiginersut, allaat mobiilitik takusaqattaarlugu timmisartorsuup sumut killinnera malinnaaffigeqqissaarpaa. Tassa nalunaaqutaq ulloqeqqariartulersoq mittarfissuartaamukarpugut, tassanilu soorunami pisarnerattuut securitykkut tassa misissorteqqaarluta iserpugut. Immikkullu qaaqqusat politikerit atorfilittallu tamaani nereqatigiillutillu tusarnaartitsinertalimmik timmisartorsuup minnissaa utaqqineqarpoq. Taamaakkaluartorli kisianni nipilersortoqarluni Ivanakkut Inunnguarlu tassani aamma aliikkusersuorujoorlutillu oqalorujoorput. Timmisartorsuup tikinnissaanut minutsit quliinnanngortut takanunga inersuarmut ammukaqqusaapput, taamaaleriarsinnaallutillu tassa tikisseerujoorlugu soorlu ilanngutassiami takugissi, assigiinngitsunik utaqqillutillu qilanaartut. Taamaakkaluartorli KNR TV-p aallakaatitsinera aamma tassani ajalusuulaartoq maluginiarsimassuarsi. Taanna sumi peqquteqarnersoq KNR-ip TV-kkut pisortaa Mathias Davidsen nassuiaateqartilaassuarput. Mati, tassa ullumi Facebookikkut livertut assigiinngitsutigut, taakku peqqutaaqataasimanerlutik KNR TV attaveerunneratik? Aap, tassa taakku peqqutaapput, imatut paasillugu piffimmi ataatsimi inuppassuit ataatsikkut signalimik atukkatsinnik aamma tigooragamik taamaasilluni attavik uagut attavik atugarput siammartitsitigisarput signali tigooqqagaa annikippallaartuulerluni artorsalerluni signaleeruttoorluta KNR-imut attaveeruttorpugut. Tassa imaappa ukua signalit atukkasi mobilit signalit aamma attaveqaqatigivai? Tassa assigivai, taakkua signalit tigooqqagai assigivai, taamaattumillu ajoraluartumik inuppassuit ataatsikkut timmisartorsuup milernerani ataatsikkut liverlutik imaluunniit toqqaannarlutik Facebookikkut allanullu immaqa nassiussuillutik pilermata taava nassitsissutitta signalit tigooqqagaa annikippallaalerluni attaveeruttorpugut. Tassa imaassinnaavoq aamma eqqumiigineqarsinnaasut ilaat Facebookikkullu livertut isiginnaarneqarsinnaallutik KNR-ilu isiginnaarneqarsinnaanani. Taannaana suna assigiinngissutigigaa? Tassa uagut massakkut imaluunniit kvalitet nassiussarput annertunerugami, bredbåndimik annertunerusumik pisariaqartitsigami, Facebookikkut bredbåndimik annikinnerusumik pisariaqartitsillutik. Taamaammat bredbåndip atugaa Facebookip qanoq, annikinnerummat ajornannginnerusumik nassitsisinnaasarput. Tassa una siunissaq eqqarsaatigalugu taamatut pisoqaqqinnginnissaa anguniarlugu qanoq iliuuseqassamaarpa? Tassa taanna ajornartorsiut siornatigut naammattoornikuuarput, Avannaata Qimussersuaqarnerani aamma taamatoqqissaaq naammattuugaqarnikuuvugut, taassumalu kingunerisaanik saaffiginnissutiginikuuarput. Taamatut pisoqaqqinnginnissaa angorusukkaluarlutigu. Kisianni akissut una tunniunneqarpoq uagutsinnut atortut pigineqartut siammartitsisuminngaanniit atortut taakku pigineqartut pigitillugit pitsanngorsaatinik massakkumut uagutsinnut tunniussisoqarsinnaanngitsoq. Taanna taamatut akineqarpugut. Tassa siunissami taamaattoqallattaanissaa taanna naatsorsuutigissavarput. Soorunami kissaatiginaraluaqaaq taamatut pisoqaqqissanngitsoq. Kisianni siammarterisuninngaanniit atortut taakkua pigineqartillugit neriorsuutigisinnaanngilarput ajoraluartumik taamatut pisoqaqqissanngitsoq siunissami. KNR TV pisortaa Mathias Davidsen, qujanarujussuaq. Qanorooq naareeriarpat, KNR TV toqqaannarnera suli pissaaq, tassa Katuaminngaanniit aallakaatitsineq ingerlateqqinneqassaaq, maanngaanniillu aallakaatitsivimmut uteqqeriarutta, qujanarlu. Kaapa qujanaq, Kaapa Olsen qujanaq paasissutissiisinnaagavit. Nuup mittarfittaarsuata atoqqaartinneranut atatillugu KNR TV-p aallakaatitsinera nalunaaqutaq 19.25 -qissaaq. Aallakaatitsineq toqqaannartumik KNR TV-p immiussisarfianiit Katuamiillu toqqaannartumik aallakaatitsissaagut, nalunaaqutaq 10-p qeqqanut qummoroortarnersuarmik naggaserneqassalluni. Taassuma kingorna Nuup mittarfittaaqqaarpiarneranut uterluta 1979-imi mittarfittaarneq pillugu aallakaatitsissaagut, unnussiorluarisi.